Je program abo wngkha chini Maharaja Bir Bikram achaimani sal no twi tini oro panda. Tini oro panda phai manjakha chini joto leaders, borok gwnang Rakesh, borok gwnang Pardesh, tai Yorna Tintulnai, borok gwnang Juton, tai bini college vice president, tai joto oro achukjak, tai chairman dui jona, tai TWF, bishes khai norok jotono ni khakam yapharo. Chini Maharaj Bir Bikram khe jotono sini norok. Tini omo hai salo sudu chwng simi ya, para amchai rogo bebak khai tongo. Sorkari babe bo program khaijak tongo. Khe Maharaj ni mungwi no jotono saimano airport. Abo bebak laibuma. Haino Maharaj ni mungwi swnamjak ya. Maharaj no airport, Biswajuddo hwnwi saimano chwng, second Biswajuddo, first Biswajuddo, khe second Biswajuddo o Maharaj jaga rwui airport swnammani. Abagwi no bini mungwi no airport swnamjak tabuk. Hwnkhe bini je uansukmung belai tabukni je borok tongnai sai phano bo advance khe uansuknai se chwng omo hai khe uansukmaya. Bini hai uansukmungno chwng tabuk uansukmaya, omo hai borok kwchwk kwrwi hinwi saimano. Khe je jagao bo saimano advance, chini borok rok bujang sogwinai, bini borok bujang sogwinai. O uansugwino Tiprasani hamkrai bai bo reserve khai kwlangma tongo. O Dharmanagar, Shobhanagar bebak abo reserve khaijak tongmani chini borokni reserve haikhe tongmarok. Abo tini kwrwi kha. Omo hai kheno Maharaj kwbangma school, college khulok kwlangkha. Bini porja chini oroni Tiprasarok lekha pora kathwng bebak jaga sikito wngwi sitwng rok hinwi bebak khai kwlangma tongo. Omo hai khe nukjagwi bini atomsa boyos kainwi swkangno bo tini chwngno yakarwi kwlangkha. 1947 salo bo chwngno yakarwi kwlangkha. Bini boyos aphuru bo onek chwraiono bo chwngno yakarwi kwlangkha. Bono to chwng wngkha hwnwi bo sinio chwng. Architect of modern Tripura hinwi bono chwng sinio. Tamo hwnkhe bini je uansukmung, bo je swnamnani uansukmani, abo bo kwbangma khailangkha, tobono je muchungmani abo khai malangliya. Je abono tini chwng ma uansuknai, jara chwng bini porja tongma chwng ma uansuknai. Bini emangno jeta bo muchungmani no, bini porjano je bebe khai kala muchungmani no bo khai malangliya no, chwng sak sakno abono bahai khe chwng sak sak bini emangno muktang khainani chwng sak bachaui bahai khainani abo uansukma tongnai. Hingkhe tabuk to bini busuk chini tabukni Maharaj chwngno chabwi twi dului tongo. Bini emangno muktang khaina bagwino tini chwngno chabwi twi dului tongo. Hingkhe abono chwng soton logi ma rwnai. Maharajno chwng logi naino chwng sak sak bachaui, chwng sak uansuk buino, buini boni boring yaui chwng sak sak bachaui chwng omo hai khe sak sakno ma swnamnai. Jate chwng sak sak ekta udahoron jatini hinwi hwnjaknai jat khe chwng ma bachanai, chwng Maharajno logi rwui chwng thansa khe ma tongnai, Maharajni je emang tongmano chwng bahai khe fulfill khainai. Abono chwng uansuk tongnai hinwi tini o chini bini achaima salo chwng pailai. Tini kwbangma jagao program kotor kotor khe khaijak tongo. Chwng Jompuijala o district level sorkari babe program wngwi tongo, chwng oro jotono attend khainai. Hingkhe aswk sawino tini Maharaj achaimani salno twi jotono no teisa kaham tongdi. Tini jotono thansa tongdi, kok narwgwi kisa kok korom bai khe hambai. Jotono ani kha kaham tei khulumung yapharo tinini o birthday o. Birthday o chwng cake ralaikha. Tamo hwnkhe ang tini koyekta kok sana muchungmani o birthday ni salo. Chwng thanaio aboni swkang bisi rogo kwbangma hom dodom bisingtwi chwng o salo palaio. Tai tini bo kisuta, kisuta juda wngwi thangmani bagwi chwng hoito chwng oro aswk gathering kwbang khe o tinini birthday no chwng celebrate khailiya. Haiphano chwng je mansak chini je guideline tongmani, chini party ni flag hoisting khaimani bisingtwi khe chini oro chwng bini cake ramani kwbangma podor pod activities ni bisingo chwng tini Bir Bikrom chini Maharaja bini birthday no chwng palai laikha. O panda o phai manjak phaikha chini oro chini sotro Golaghati Honorable MLA borok gwnang Manav Debbarma. Tai sana muchungma hai se tini juda juda chini program tongmani, kisuta program chwng hoito abo khatijak, chwng tini zonal level o bo chwng administration ni khaina tongmani ADC ni, abo chwng tini khailiya, abo khwna 20 tarikh o khaijaknai, aboni bagwi chwng program khatijak tongmani bagwi chwng o program no kisa duita bisi baino chwng khai khiplaikha. Hoito chwng obono teibo bisi kwbangma khe kwrwngwi de chwng teibo obono ohom dodom kotor khe khai mankhamu. Chwng nainai bwskangni salrogo amo hai khe khaida man. Tini chwng hoito kok chaplainai, bwskang salo chwng teibo ohom dodom kotor khlainai o salno palainani bagwi. Chini Maharaja Bir Bikramni kokrokno sana thangkhe to jotono sibaio. Ang abono aswk sana thangliya, phiya je o je bini birthday, bini achaima salno rwgwi je chwng bisi brum brumno hai khe kaisa bono muitu khlai laio. Chwng borom yapharlaio, honor rwinai chwng o salno hohom dodom khe tongthok laimani bisingtwi khe, chwng kwtwi chalaimani bisingtwi khe, mwnwi laimani bisingtwi khe o sal, salsa bono chwng dedicate khaio. Tamni bagwi obo hai dedication, abo se chwng muitu khaina nango, abo se chwng sigrana nango. Thangnai kwbangma bisini simi no ang sai tongo, chini Maharaja Bir Bikramni je achaima salno chwng hai khe palai laio. Nogo nogo palaijakna wngthwng, nogo nogo palainai, amo hai kaisa jora phainai, amo hai kaisa sal phaithwng, chwng o salno chwng swnamwi kalangnai. Chwng tini nugo, wanjwi bosongni borok suru se tabuk, borok suru se tabuk nogo nogo. School college to badliya, general area o thangnai di. State holiday rwmani yagulo borok suru se tabuk palainani chengkha, borom rwnani chengkha. Tini nogo nogo 15 borokni sokya, nugo chwng social media o, Facebook twi nugo, kwbangma YouTube ni bisingtwi nugo. Borok kintu borok nok kaisa phano borok cake ralainai, borok tini no salno borom rwlai muitu. Tripura ni kaisa jorao borok Tripura Kingdom rule khai thangkha. Manikya dynasty ni borok rule khaimani, kaham khe rule khaimani bisingtwi no chini Tiprasa bosong bo tini je wngwi tongmani, chwng tabuk je haikhe oro achuklai tonglaimani, bachalai tongmani, bebakno aboni reason. Kisu wanjwi bosong rok bo, borok bo sio je chini history, chini laibuma, tini bubagra song, tini je bebe chini o hano songchai kalangkha, borokni je history no borok bo kaham khe sio. Borok bo agini a jorano nugwi phaikha, aboni bagwino wanjwi bosongni borok tabuk phano se borok borom rwnai tini o birthday palai tongo. Phiya bo nukjago, kisu chini Tiprasa bosongo bo tabuk kintu baksa baksa o salno borom rwlaiya. O salno muitu khlainani sak sak borok muchungjakya. Ang abo hai borokno ang sana muchungo, borokno koina muchungo. Chini laibuma nainai di. Chini Maharaja song je bebe chwngno rule khaikha, borokni je tang bwtang rok. Chini bagwi takhon mukumu, borokni tang bwtang, borokni uansukmung, tongmungno borok tabuk aphuru active khai rw kwlangya hwnkhe chwng tini ADC manya. ADC no je khanani, bono je ekta diagram khainai, kaisa map rwi kalangnani, chini Tiprasa bosongno je secure khainani jug jug romwi in future, abono planning kintu chini a Maharaja song khai kalangkha, abo tabuk bastobayan wngkha. Aswk se. Phiya ba Tiprasa bosongo tabuk omo hai tongo je borom rwya, borom na rwngya, borom muchungya. Tini hai sal, belai kwthar sal. Tamo hwnle chwng nugo nok nukhungo tabuk nini nogo birthday wngkha, nini birthday o thangwi ni nwng buino buino invite rini, tumungno nini birthday o kebo phaiya hwnkha khe nwng bahai ma tongno. Kintu tini ni o sal, tini Maharaja Bubagra song borokni jug jug romwi agi rule khaijak, borok tini kebo nono invite khainai kwrwikha, kebo tabuk active wngliya. Amo hai uansugwi da norok omo hai tini borok rok baksa baksa khe Bubagra hinwi samung nangliya. Chini Tiprasa ni bisingo kintu chwng muitu khaina nango, chwng sina nango. Tini chini Maharaja, chini kwbangma raja, chini history laibumani borok chini bagwi uansukya khe chwng borokni future, borokni future bagwi chwng tabuk mankha. Tabuk chwng obono jodi no continuation khe bwskango continue khlai kalangya hwnkha khe in future chini bwsa chini sukrok borok buginai. Karon obo chwng tini romwi narwk se borokno yaphar kalang khe se borok ba obono twi dulkha hwnkha khe se chini o raida rok chwng je bona, honor rwlaima rok chwng je borom rwlaima rok obo tongkha khe se chini ha bo torogwi thanani o jinis o chwng saimana nango. Kintu chini borok kisu je tabukno sisaya kho, je tabukno raja maharaja hwnkha khe naslenai, amo hai borok rok tongkho. Ang borokno sana muchungo request khaio. Tiprasa wngwi nai tumungno Tiprasa bosongni laibumano tumungno borom rwna rwngya hwnkha khe nwng salsa kwmanai, nwng salsa komornai, nini gusti tonglak. Aboni bagwi tinini salo ang kok kwcharna muchungo chini Maharaja Bir Bikramni achaima salo. Bo wngkha modern Tripura ni khoroksa architecture. Modern Tripura no bahai khe bahai khe sajokna nang school, college, lama, nini bazar, kwbangma boroni jorao je mansa khai kwlangkha, kisisa umoro o swngchar yakarwi thang, chwng tabuk ma chaitoknai. Bini a ideology, bini a naharmung, bini je tang bwtang rokno chwng bo je uansukmani abono bahai khe bwskango talangwi chini Tiprasa rokno chwng phiyogwi man, o hano chwng bahai khe protect khaiman, chini future, chini thinano chwng bahai khe secure khainai tabo kwrak khlainai chini Tipra hano chwng tabo kaham naithok muthok khaiman, abo chwng ma uansuknai tini no salo. So, aswkno kok kwchanai ang je chini takhuk bukhuk tongnai chini Tiprasa bosong, please nokno ang koyo, tini no salo norokbo celebrate khaidi, borom rwdi, honor rwdi, kisisa jora chini agini laibumano chwng muitu khlai laino. Jehetu buini bosong sa aswk kaham kaham khe honor rwdi, borom khai hwnkhe chini bosongni borok ba Tiprasa rokbo tam rwya nang. Aswk kok kwchanai tini haino hai chini Maharaja Bir Bikramni 170 tomo bini achaima salo haino hai ang jotono no kha kaham yaphuru, hamjakmung yaphuru. Oro no ani kok kisa samani paikha. Birthday palan khaijagwi tongo. Abono rwksawi tini chwng Mohanpur VC tei Peparjola VC, chwng oro kaisa bini birthday no rwksawi kaisa kuthumung khailaikha. O pandani twi phano puilano hambai yapharo. Tei oro phai manjak phaikha chini MLA, tei chini zonal chairman, block president, joto leader, jotono o jorani kha kaham yapharo. Asole chwng jotono saimano chini Tripura hani je desh sadin tongphuru chini bubagra je Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur bo wngkha khoroksa adunik rupokar hwnjago. Mane je tabukni modern je architecture bai milogwi, miliwi je babe Tripura no sajoknani je babe mane a jugo khai kalang thangkha chini Maharaja Bir Bikram Manikya, amoni bagwi bo adunik rupokar hwnjago. Hingke o salno ang aswk kolok khe saya, o salno samni daitto palai lainani. Karon chwng sai mano chini itihas, chini itihas no, chini mukumu, chini hukumu no narwknani chini Tiprasani daitto. Hingke chini jehetu chini bosongni raja, hingke chwng bini achaima salno protekta nogo no hom dodom khe khaiwi chwng dagiya, dagina nangya twi khe jotono jang jang nogo ekta awareness hai sichanani bagwi chwng khaina nango. Ang tini ani bwsa phungo ang babu cake tuhai di, tamni cake, birthday cake hinwi. Tamni cake, birthday cake, samni hingka ta Maharaja Bir Bikramni. Ani bwsa se, mane kusu. Bo se Maharaja Bir Bikram birthday, mane ang ekdom proud ma tongkha. Karon tabukni jorao je situation o chini itihas no narwknani, chini sinimung no narwknani, chini no daitto. Tabuk je generation, je chwrai tongmani, borok upgrade wng tongo. Chwng boyos rok teibo borokno utsaho rwkha khe borok agami dino teibo chini je itihas no, chini hukumu no narwknani borok teibo chesta narwknai. Abono chwng jotono para para o chini daitto chwng o birthday no, mane chini itihas no je kunu phano wngthung, Maharaj ni phano wngthung, chini kanmung phano wngthung, chini chamung, chini rwchapmung, atwi rok chini je traditional atwi rokno narwknani chini daitto. Karon borokni sinimung, je kunu jatini sinimung porichoy wngkha nijini hukumu mukumu no narwknani. Amoni bisingtwi khe sinimung mano. Chwng naidi, chini o risa, risa international porjonto sogwikha. Chini sinimung tabuk agi Tiprasa hwnkhe chwngno si siniya. Tabuk sara Bharat borsoni borok chwngno sinikha. Chwng ba Mumbai rogo thangwi tongwi phuru 2003 o chwngno Nepali mang se hwno. Tiprasa hinwi si siniya. Borok ni Tripura ni Tiprasa, Tiprasa sa Nepali mang hwno. Hwnkhe abono tabuk je Maharaj ni bisingo boni busuk Bir Bikram, chini Maharaj Pradyot Kishore Manikya, bini awareness ni bisingtwi kheno tabuk je probab wngwi tongo, chini je sanskritik narwkjagwi tongo. Aboni bagwi chini oro birthday ni bisingtwi khe kisa ma sana muchungo. Bubagra ni bisingtwi thansa ni bisingtwi kheno chini sinimung aste aste kasai tongo. Jai hok, Next o obo hai khe no teisa hohom dodom khe chwng obo hai khe next o chwng para para bahai khe posugwi rimani nai khe para para o chwng hoito jekunu ekta bubagrani photo, birthday ni photo talangwi phano chwng talangwi da thangman, abo bo chwng chesta nanai, aswk kok kwcharwngno ani kok kisa samani mwthaka, jotono hambai. Tini bo bisio omo bubagra hai khe ba Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani achaima salno rwksai palaijagwi tongo. Puilano chini media friends no belai hambai ma rwo. Tamni hwnmale chwng bai tini chini je Pepajola, Mohanpur bisi, duita bisi miliwi no chwng tini o jaga o je chini Maharaja Bir Bikramni je 117 je birthday celebrate khlai tongma jaga o chwng bai phaima jana bagwi. Hwnkhe ang abono sana muchungo, chwng tini chini duita bisi miliwi no chwng tini o je Pekorjola para o chini community hall nogo chwng Pekorjola tei Mohanpur bisi miliwi hom dodom chwng palai tongo. Hwnkhe oro tini chini palaima jaga o chini borom gwnang Sotro Golaghati ni borom gwnang sir mano, bo chwng bai manjagwi kubuni jaga bo program tongo tini thangkha. Chini logi phai manjak khe chini Bisramganj ni je zonal chairman, borom gwnang sir Rakesh. Hwnkhe tei oro chwng bai manjak phaikha chini district, kwcham district president, chini borom gwnang Amrit Debbarma. Hwnkhe tei teibo chwng bai oroni je local leaders tei chairman, vice chairman, tei TWF ni borok bo chwng bai phai manjak phaikha je chini tini je 117 tomo je bubagra Maharaja Bir Bikramni je birthday palai. Tripura haste gwnangwi kwrwng kwrwng thaijagano omo hai khe palaijagwi tongo. Hwnkhe tini Tripura hasteni lukurokno tinini je Maharaja Bir Bikram Kishore Debbarmani achaima salno rwksawi Tripura hasteni lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Belai hambai. Ang obono kok kwcharna muchungo. To Maharaja Bir Bikram, je Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya, chwng bono jotono modern architect hinwi chwng sai mano. Hwnkhe o to chini je Tripura no ba chini je tongthai bara, chini je borokno je bo onek bini uansukmung tongmani tamo khlai kwlang thanai. Hwnkhe bo kom somoi no bo je o swngcharno yakarwi thangkha. Hwnkhe abo o swngcharno yakarwi thangma bagwi no bo tini bini je samung khlainai, je uansukjak, je uansugwi tongmani, bo a samungno bo mane khlai manliya. Hwnkhe chwng tini bini busuk hwnwi je khoroksa, chini tabuk ha bubagra je Pradyot Kishore Manikya, bo tabuk bini je tanglaiya samungno, bo tangnai hwnwi je bachai phaimani, chwng bono mane chwng belai kwpal kaham hwnwi mano. Hwnkhe ang chwng oroni YTF ba youth hisabwi ang o kok abono kwcharna muchungo. Phaidi, bubagra tini je Maharaja Bir Bikramni pore o bo je chini Tiprasa rokno ba chini je mane chini dophano je mwthangna hinwi je bwskango phaima jora o chwng jotono thangsa khe chwng bubagrano logi rwlaiano haste gwnangwi. Karon chwng saimano je bubagra tabuk je chini je Tiprasa rok ore poro wngwi tongma jora o chwngno logi rwna hinwi phaima jora o chwng bono logi rwya khe chwng mane chini bobishoto chini teibo jwngjal achaiyano hai chwng ma tongo ta. Abo bagwino ang haste lukurokno ang kok kwcharna muchungo. Phaidi, bubagrani logi o chwng thangsani logi o chwng himlaiano, bubagrani tei phano laiano, bubagrani bisingtwino chwng chini Tiprasa rokno chwng phiyok laiano. Takhukni sinimung? Ani mung Juton Debbarma, ang Pekorjola Jamatia Jonogani Block President YTF. Belai khe hambai.